Suleqatigiitta tamattaalluta. Piginnanigut atorlugit angusaqarta. Meeqqat pisinnaatitaaffiat ukiunik 30-nngortorsiorpoq. Tamannalu Qaqortumi pingasunngormat ima malunnartinneqarpoq. Asasarput borgmesteri uagut meeqqat isummersorfianinngaanniit oqariartuutigaarput tusaaneqarnissarput. Meeqqat isummersorfiat NAKUUSA novembarip aallaqqaataani Kangerlussuarmi ataatsimeersuartinneqarput. Tassanilu politikkerinut apuussassanik siunnersuutinik aalajangiisoqarluni. Kommune Kujallermeersullu borgmesterimut apuussaat tassaavoq: Isumaqarpugut meeqqat pillugit sulianik suliarinnittarneq sukkanerusumik ingerlanneqartariaqartoq. Suleqatigiit allat makku suliniutigaat meeqqat atuarfiit tamarmik isumaginninnermik siunnersorteqassasut. Qaqortormiit meeqqat sisamat peqataapput, sukataaruteqarsimallutillu tunniussigamik iluarisimaarinnipput. Angusaqarsimaarnartut misiginaqaaq ila suliaq annertuut, suliarereernikuullugu, ilungersilaarnikuullunga. Tunniullugu misigissimavunga annertuumik tunniussaqarlunga. Angusaqartutut misiginarpoq. Nuannerlunilu ilagut ima tamatta ima attortissimaalaarsinnaagaluarluta. Peqataasunut suliat annertusinnaasarmata, tassami kinguaassiuutitigut atornerluinerit eqqartorneqartarmata suliat oqittuinnaasarsimanngillat, taamaakkaluartoq. Suliarinerani aamma ila oqitsuinnaannginnami taava naammassillugu tunniullugu ima. Naammassillugu tunniullugu nuannernermik. Aamma meeraqatippassuit eqqarsaatiginarnermik. Qujanarsuaq atuarluassavakka. Taava Kommune Kujalliup borgmesteriata meeqqat kissaatiminnik apuussimmata nuannaaruteqarpoq. Nersorusuppassi, taamatut ukioqarlusi akisussaaffimmik annertoorujussuarmik tiguseqataallusi apuussinissanik inuusuttut meeqqat oqariartuutaat tusaalluarsimallugit qanoq pingaaruteqartigineri aammalu toqqissisimanissamik pisinnaatitaaffinnillu illersorneqarnissamik imaqartunik oqaaseqarnersi tigulluarpara. Taamaammat tusaavassi aamma iluarivara suliat taakkua, Apuunneqartut borgmesterimit iluarisimaarneqarput. Iluarivara minnerunngitsumik aamma ikiaroornartumut akiuiniarnermi, oqariartuutisi tigulluarpakka, oqungaattuuvoq aamma iliuuseqarfigineqartariaqartoq, taamaammat ikiaroornartut eqqussuunneqartarneranut unitsitsinissamik suliniutinik aamma politimester aamma suleqatigerusullugu oqaatigalugu. Taamaammat Meeqqalli NAKUUSAmi peqataareerlutik. Qujanarlu najuuttunut, una suliarput meeqqat isummersorfianinngaanneersoq aalajangersagaq ilinnut tunniuppara. Borgmesterimullu kissaatiminnik apuussereerlutik tulluusimaaruteqarput. Soorlu ingerlariaqqittutut misiginarpoq. Ingerlariaqqinissatut misiginarpoq. Højskolermiut tikilluaritsi. Erinarsuataarutit katerisimaarnerni erinarsorneqartartut ilisarnartut. Torlorsortut. Juullisiutillu. Knud Rasmussenip Højskoliani atuartut utoqqaat angerlarsimaffianni Qupanummi tusarnaartitsimmata illumi najugaqartut nuannisarput. Erinarsoqataalaarpunga. Kisianni ilai nalugakkit Ilisarnartoqarpummi ila? Suu ilaana. Ilisarnartulerujussuupput. Højskolimi atuartut utoqqarnut tusarnaartitsiartortarnerat ukiut pingasut matuma siorna aallartissimavoq. Ukiumut marloriartarpugut upernaakkut ilinniartut naammassinissaat qanilligaangat, taavalu aamma ukiakkut ukiaanerani ilinniartut naammassileraangata soorlu novembarimi taamaalilluni maajimi novembarimilu taanna atornerusarparput. Periarfissaqartuaannarneq ajoramik illup avataani nikilaarnissaq. Ilai inuppassuit ataatsikkut nikitsinnissaat ajornakusoortarami. Taamatut nammineq kajumissutsiminnik aggerlutik aliikkusersuilaarsinnaasut qujaruttaqagut tamaasa. Papaatsimi ateqarpunga, 23 ukioqarpunga, aamma ataaseq qitungaqarpunga, Iqalunninngaanneerpunga. Akilinermiu Nunavumeersoq Papatsi Kujaaq atuaqatinilu Qulutannguaq alutorsaatigineqaqalutik torlorsorput. Papatsip kammalaataa 2016-imi Sisimiuni Højskolersimavoq, taassumalu nunatsinni misigisaminik oqaluttuummani kaammattoormanilu nunatsinukaqqullugu pileritsatsitsisimavoq qinnuteqarlunilu. We went to Assaqutaq. Assaquttami aallaarsimaarpugut pilinerlu ilinniarlugu kalaallillu oqaasiinik ilinniarlunga, Papatsi oqarpoq, Sisimiuniinnerminilu qiviut suliffigisarnerarpaa. How to carve with umimmak. Umimmaap amiani qapiaaneq qiviuinillu nuersaaneq ilinniarpakka, tassanilu ulapittaqaanga, Papatsi oqaluttuarpoq. Torlorsorneq. Torlorsornerlu atuaqatiminut soqutiginnittunut ilinniartitsissutigisarnerarpaa. Højskolertut sinerissamiit tamanit aggersuupput, tusarnaartitsinertillu nuannisarfiginerarpaat. Soqulilaavara kisianni aatsaat taamaallaat erinarsoqatigiinneq ilaannarpunga. Ajunngilaq, nuannerpoq. Aatsaammi silippara aamma. Tusarnaartitsillutit? Aap. Erinarsoqataagama nuannerpoq, qamuuna pissatsillannarpoq. Taavalu utoqqaat kiinaat takullugit aamma pilluammernarpoq. Højskolemiinnertillu iluaqutissarsiorfigalugu unnersiorput. Assut qamuuna ilukkut nukittorlunga. Matoqqanerujorujussuugaluarama allaniit naleqqiullugu. Taava massakkut ammanerullunga oqaloqateqartarnerit tamakku assigiinngitsut aamma pissarsiaqaatigalugit. Nuannerpoq. Højskolemi suli pissarsiarikkit? Assigiinngillat amerlaqaat. Inuttut ammarnagulerlunga aamma. Kajuminnaqaaq ilaanni aqqinalaartaraluaq. Aqqinalaartaraluaq. Angerlarsoq. Also, there's some words in Kalaallisut that are the same word in Inuktitut with a different meaning, so I was a bit confused. Kalaallisut inutsitullu oqaatsit nipimikkut assigiissuteqartaraluarlutik isumaat assigiinngissinnaasarmata ulluinnarnilu højskolemi kalaallisut oqaluttarmata Papatsip sapinngisaminik kalaallisut oqaatsigut ilikkarusussimavai. After every school day and just try to look up in the oqaasilerivik. Paatsuungasaqaraangama ineeqqannukariarlunga oqaasileriviup nittartagaa iserfigisarpara paasinngisama isumaa paasiniarlugu. Massakkut paasisinnaallualeriartoraluarpunga kisianni oqalunnissaq suli nalorsarfigisarlugu, Papatsi oqarpoq. Akunneq ataaseq inorlugu tusarnaartitsineq nuannisarfiulluarpoq. Illumilu najugaqartut erinarsoriartunit allaniilluunniit pulaartoqaraangamik iluarisarnerarpaat. Ilaanni aliikkutarisaqaagut. Ilaanni sivikinaartarpugut. Apivoq sisorarfissanngorlunilu. ASP-mi, tassa Aasianni Sisorartartut Peqatigiiffianni peqataasartoq Arnaaraq Sandgreen ukiumut siullermeerluni ujakkaarluni sungiusarpoq. Arnaaraq saamerlikkut niusaqarpoq. Kanaavani saarngata aqippallaarnera pissutaalluni napinikuuvoq. Taassumalu kingorna arfineq-pingasunik ukioqarluni niua kipileqarnikuulluni. Taanna napineq mamissinnaannginnami taavalu talliartorunnaarnikuugami saanita. Taava tassanngaanniit kipiinnarnikuuaa. Arnaaqqap iggavimmi ikiortitut atuarnini naammassinikuuaa. Massakkullu meeqqeriviup iggaviani atorfeqarluni. Arnaaraq sunngiffimmini timersortarpoq. Qulit aqqanillillu akornanni ukioqarluni timersorneq aallartippaa. Taanna atuarneq ingerlannerusarpara. Taava aamma Danmarkimut peqataajartortalernikuuvunga niusallit assigiinngitsunik timersuutinik timersorneranni niusallit naapinneranni. Danmarkimi pisartoq Arnaaqqap ukioq manna ukiut pingajussaat peqataaffigaa, taamatullu naapisimaaraangamik unammiuaarneq ajorput. Ataatsimoorluta misilioraasarpugut. Tappavani soorlu immaqa takussaanerusarput. Taakkua kørestoolerluni basketballternerit, imaluunniit volleyballit, arpannerit, nukittorsernerit, taavalu aamma iikkamit taakku innasiornerit. Assigiinngitsorpassuusarput ukiumiit ukiumut misilitassaat allanngorartarput. Niusallit ataatsimoortinneqartarnerat Danmarkimi niusaliorfiup nittartagaatigut Arnaaqqap paasisimavaa. Taava eqqarsaatigisareerlugu misiliivunga qinnuteqarlunga taava tassani ukiut pingasut tulliani aamma timersoqatigiit kattuffiat angalanermut tapiivoq peqataajartortitsineq. Arnaaraq ukioq 2011-mi GM-imut peqataaqqaarpoq. Tassani aamma GM-imut eqqunnikuugamikkit innarluutillit peqataatitalerlugit. Tassani peqataasalernikuuvunga. Taava aatsaat tassani atuarnermut soqutiginninnera annertuninngornikuuvoq. Arnaaraq GM-imut peqataagaangami angusarissaartarpoq. Ukua peqataaqqaarama triupput taava uku sinneri sølvikkut. Arnaaraq marluliaqateqarpoq. Qatanngutaatalu tapersersorlugu timersorneq aallarteqqammerpaa. Massakkut tapersersortarpara peqatigalugu kajumissaarlunga. Arnaaraq 2011-mi inuusuttunik kajumissaaserneqarnikuuvoq. Aamma 2017-imi timersullammattut toqqagaanikuulluni. Aasianni aamma ukiumoortumik timersullammanik toqqaasoqartarami. Tassani arnani timersullammattut aamma toqqagaanikuuvunga. Qanoq taanna taamatut toqqagarpa? Nuannertorujuuvoq aamma pissarsiaqarnartorujuulluni. Arnaaraq imminermisut innarluutilinnut siunnersuutissaqarpoq. Niusaqaraluarlutik aamma imaluunniit qanorluunniit ikkaluarunik arlaannut sapiunnatik misileraasarsimavoq. Orpimmut ilissallugu imaattorlugu, imaallugu. Orpimmut ilillugu. Piffissami matumani juullimut ulappunneq malunnarluarpoq. Taamatullu aamma Qasigiannguani innarluutillit sannavianni juullerpalaartunik assassorlutik ulappuseruttorput. Tassami arfininngorpat novembarip 30-aani Qasigiannguit Timersortarfiani juullimut niuffatsitsinissami tuniniaqataassamaarput. Nuannerpoq. Assigiinngitsut ilutsit mersorpagut. Nissiaqqat. Taavalu jagtit. Qasigiannguani innarluutillit sannaviat innarluutilinnik arfineq-pingasunik ullumikkut atuisoqartoq, marlunnillu sulisoqartoq, ukiut pingasut matuma siorna aallartippoq. Siornalu juullimut niuffattoqarmat peqataangaarput, iluatsitsilluariaramillu ukioq manna aamma peqataassallutik piukkoorput. Tamatumuuna nutaaliorlutik allaanerusunik aamma sanaartorlutik. Suu, tassa ukiut kingulliit piareersaatigut nginikuusatsinni allaanerni ujartuinikuuvugut, allaanerupput. Qangamita piareersarlutik aallartippat? Oktoberimi piareersarluta aallartippugut. Imatut nukinngunnagit eqqissiivillutik suliarisaramikkit. Juullimut niuffannissaq peqataaffigissallugu pingaartitaraat, qanormitami piareersaataat ingerlappat? Ingerlalluartorujuupput. Suu, pingaartittarparput immikkut juulimaartiimut suliaqarnissarput kajugeqatigiilluta. Innarluutillit sannavianni atuilluartut ilagaat Jens Jørgen Olsvig, ulluinnarni Janki. Mersornerusarpugut soorlu massakkut taama taakku. Taakkua naammassiniarsarivanillarpakka massakkut. Taakku naammassigukkit allanik juulleqqaluttunnguanik imaassinnaavoq aamma aallarteqqittoq. Janki aperaara ukioq manna juulleriartorneranut piareersarnerat qanoq innersoq. Piareersarniippoq, oqarsinnaavunga ajunngilaq. Pissusissami siorna soorlu aamma. Assassortartorujuuvugut juullerpaluttunik. Sapinngisamik pinnersaasersorlugit. Taavalu aamma ima sapinngisamik juullerpalutsinniarsaasarlugit. Inuusaagaluarpata, taskiugaluarpata, akiserluunniit arlaat taamatut. Qilanaarpugut juullimut. Innarluutillit sannavianni atuisut ilaata kajugeqatigiilluni assassoqatigiittarneq iluaqutigilluartarnerarpaa. Isumaqartorujuuvoq, iluaqutigisorujuuvoq. Nuannarisarpara assut. Niuffattoqarnissaanullu tuniniaqataanissaminut qilanaarpoq. Poortuilereerpugut. Pernillelu tuniniaqataassaagut hallimi. Tuniniaqataasussallu Pernillep ukioq manna nutaaliornerminni ilaatigut orpiliaasannguit sanaartorpai. Suu, nutaaliorpugut ukioq manna. Allaanerusunik sanavugut. Orpik una pinnersarujoriga imaattoq. Qilattagassiami sanaa. Issuagaqarlunga sanavara. Siornalumi aamma juullimut niuffannersuarmi tuniniaagamik nuannisarsimapput. Tuniniaalluni nuannertartorujuuvoq inuit akornanni pilluni. Alutorisartorujuuara sanaarisagut tamaasa. Inuimmitami qisuariaataat suliarinnittuusimalluni qanoq sunniuteqartarpat? Soorluli aatsaat sanaarusussuseqalernartoq. Kajuminnartorujuuvoq. Pernillelu nunaqqatiminut kajumissaarivoq. Tuniniaaleratta pisiniarluarniarisi assigiinngitsorpaalunnik sanaartorpugut.